dzień dobry, zaczynamy vlogmas od jajecznicy. Andrzej dostanie dzisiaj ostatnie śniadanie przed wyjazdem, a już jutro będzie musiał sobie radzić sam. Które to już wspólne święta razem, świat naciągnął znowu biały kocyk, blask kominka już oświetla twarz. Są paczki, czekają. Chodź Borys, idziemy zaraz je rozpakować. Dzieci i te ich pytania nieraz, skąd Mikołaj wszystkie zna adresy. Ten grudniowy czas, zimowy czas, zmienia najtwardsze serca. Coś takiego ma, odgania zło, nie ma dla niego miejsca. Ten zimowy czas, grudniowy czas, to idealna chwila, by ugasić w nas spory i móc na chwilę się zatrzymać. Ej, wydarzyła się tragedia. Jaka? Taka tragedia się wydarzyła, że mi normalnie, nie dość, że się połamała gwiazda, No, to jeszcze mi lampki się przepaliły. Tak, słucham? jak to? Świąteczne. Bo ja myślę, że mi się wydarzy Agieta, ale ja mam jeszcze dwie ręce. Musiałam wymienić lampki, normalnie pękło mi serce. Znaczy nie, że lampki po prostu się przepaliły, tylko kurka. Ja już miałam wszystko pięknie, ładnie poukładane, no i teraz widzicie, musiałam to wszystko zmienić jeszcze raz. No i dalej będę tutaj sprzątać, dekorować. No bo co innego mi na dzisiaj zostało. Ja wam zaraz opowiem, co mi się stało, bo to powiedziałam na relacji. Ja zamówiłam jeszcze osłonki czerwone, bo ja mam rozmaryn i on mi nie wchodzi w żadną doniczkę. O, są i powinna tu być jeszcze jedna czerwono-złota, czyli taka sama jak na te gwiazdy tam, ale ją zamówiłam w razie W, bo mi, słuchajcie, wszystko zawsze pęka, dosłownie. No więc tutaj w te czerwone wsadzę rozmaryn i zaraz wam też pokażę. Jezus, ja wiem, że ktoś mi zaraz powie, że ja marnuję pieniądze, ale słuchajcie, jak się kupuje te wszystkie świąteczne pierdoły, doniczki, to wystarcza na bardzo długo. No na przykład ja zbieram bombki odkąd skończyłam 18 lat. Ja mam bardzo dużo bombek świątecznych, zbieram bombki szklane. No i te bombki, one nie są potłuczone, one są całe, dlatego... Borys? No, dlatego ja wam powiem, że ja wiem, że teraz to się może wydawać głupie i dziwne, że ja wydaję te pieniądze na takie pierdoły świąteczne, tylko to naprawdę w moim przypadku jest tak, że ja to raz kupię i ja nie zmieniam co chwilę. U mnie zawsze będzie kolorowo albo czerwono-złoto, po prostu, bo ja uwielbiam szczególnie czerwony. Czerwone, piękne, klasyczne, no a zobaczcie w czym ja trzymam po prostu ten rozmaryn. Więc no tu musi iść nowa doniczka i będzie zupełnie inaczej to wyglądać. No co, no nie wygląda, to lepiej wygląda. No i dokumenty Andrzeja, ale jak on wyjedzie, wszystkie jego dokumenty, komputer, wszystko pochowam, żeby mieć w końcu czysto, świątecznie i pięknie. Boże, jak ja wyglądam i dlatego ja wam powiem, dlaczego ja tak wyglądam. Przydarzyło mi się tak, że od soboty pobolewa mnie ucho, to ucho mnie boli, dosłownie mnie boli i ono aż piecze, swędzi w środku, boleć nie boli w środku, swędzi. To ucho jest takie, że nie mogę tutaj z zewnątrz nic dotknąć, po prostu to mnie boli. I się dzisiaj okazało, że ja mam zapalenie ucha zewnętrznego, ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje i mam to, wiecie dlaczego? Bo ja wkładałam sobie do uszu słuchawki takie, wiecie, takie te douszne. Ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego może się stać. Po prostu wszyscy słuchamy przecież muzyki przez słuchawki do uszu. No prawie wszyscy. No ale to podrażniło moje ucho i to bardzo podrażniło i tak się nabawiłam zapalenia. Pech tak chciał. No i dzisiaj siedzę w domu, sobie sprzątam, ogarniam, otwieram paczuszki, nie paczuszki. I co? No i też szykujemy Andrzeja do wyjazdu. A jutro pieczemy pierniki. Boże, nie mogę się doczekać. Po prostu nie mogę się doczekać. To będzie piękny dzień. Jak wchodzimy do nas do domu, to znaczy do budynku, mamy tu choinkę, czyli to jest druga. Podejdziemy sobie zobaczyć. Pierwsza tam, druga tu, trzecia tu,
góry to Andrzej i Tymek. Bo Tymek pomaga Andrzejowi go pakować. I czwarta tu. Wlazłeś mi w kadr. Ale to nic. Nie ubrałem się, wiesz. Chciałem pokazać nasze piękne życie. I świąteczny sweterek, tak. Właśnie, Skarpety opowiadali, że nosisz świąteczne, ale no nie ma. Karolina, pomożesz mi się spakować. Pomogę. Ci powiem coś Oto wyjątkowego. właśnie kas Ty należy. zaśpiewasz, Ej, czy za? zatańczysz, ugotujesz, No. pomożesz mi się spakować. No. Ci powiem, mistrzostwo. A ty nawet nie wiesz, jak my się cieszymy, że ty wierzysz. Ciocia, jak No ja jak? tylko weszłam na strych, to ja znalazłem ten kas. No widzisz. No, Za jeden. jest kask. Borys. Od jutra imprezka. Już jest taka ten. Już jesteś niezadowolony. No Andrzejek, Miało być tak pięknie. no miało być, a widzisz. Ja ci mogę dać to. Ja chciałam zademonstrować tylko Andrzeja skarpetki. To jest ten gościu, który mówi, że nie ma skarpetek świątecznych, a wczoraj na relacji na Instagramie to... Andrzej, jak ty to powiedziałeś? Czy ty nosisz skarpetki świąteczne 3 miesiące przed i 3 miesiące po świętach? Bo się nie możesz z nimi rozstać? Jak ty to powiedziałeś? Nie, no bo ty mnie oskarżałeś, że ja nie Jesteś Grinchem, no. nie żyję świętami, a tu proszę skarpetki. No tak, no. I właśnie Andrzej na wyjazd zabiera świąteczne skarpetki. Ja zawsze tematycznie się ubieram. Tak? No jak są na przykład jest Wielkanoc? to ja jajeczka na przykład biorę. I majtki też wyjeczka. No to jesteś naprawdę taki, no jak to się mówi, modny chłopak. Tak, taki amerykański. No. Czyli typowy konsument. Tak. Trzeci dzień grudnia, więc sięgamy po kalendarz adwentowy z numerkiem 3. A tata, tata, a jakbyś miał ten narty, O! Jo, laczki weź. Liner. Jezu, poczekajcie. Eyeliner. Moje okulary ty kupiłeś? Ja ci pomogę. W trzecim okienku mamy eyeliner w takim czerwonym, świątecznym kolorze. Słuchajcie, to ucho nie przestaje mnie boleć, boli jeszcze bardziej jak bolało i muszę znaleźć termofor, inaczej kruka muszę znaleźć, żeby sobie tą ciepłą wodę zrobić i na noc normalnie tak będę spała z tym krukiem tutaj, z tym termoforem. Mam kruka, termofor, mogę robić teraz ciepłą wodę Nie wracam niedługo, już niedługo. i wtedy Andrzej włączy magię świąt. Wtedy ja wam pokażę, jak święta wyglądają.